Iaith iddyn nhw. Profi pwynt iddyn nhw. Ei! Gito Beb gyda llaw yn y canol. O, dier, da ni wedi ddalo yn dylyfu gwen. Ond cyn aelod seneddol. A gwrth bod ni'n cadw ar ddisgyl wleidyddol yn wastad. Yma ar sgorio. Ac dau gyfaill. A dych chi fod yn onest hefyd. Gito Beb a David Wigley yma'r bel gan Kai Jones i. Penderfynu dod i hanner i hun i chwilio am y bel. Dwi'n meddwl yn fwy na dim i Caernarfon. Mae 6 chwaraewr newydd yn y tîm, mae yn cymryd amser. Dwi'n gwybod chi'n cael cyfnod pre-season i fod i'n abod eich gilydd, ond mae gêm gystadleuol yn wahanol. Gêm gystadleuol yn y gyngrair yn wahanol. Felly, efallai bod pethau ddim cweit yn clicio ar hyn o bryd efo Rod Hughes, sut mae o'n mynd i weithio, cydweithio efo Darren Thomas. Gwahanol partneriaethau ar draws y cae. Hawdd i chi ddweud. Mae'n cymryd amser. Dys Sadwn nesa, dyna ni ar Barc Jenner yn symud o un pen o wlad i'r llall i weld y Barry yn erbyn Bala The Venables. Bala wedi cael gêm gyfartal yn erbyn pen y bont, 2 gol yr un pnawn ma'n yr ergyd fwyau iddyn nhw falle. Venables yn cael carden goch, bagliad bach fanna gan Gori Shepherd, yn honna'n fyw ganddo ni wythnos nesa ar S4C, mae'r bel gan Griff John. Tu allan yma Rob Hughes, o'i blaen o, a Simpson. Ffled da! Yn lwcus yma na. Rheswm mae o'n y safle yna fel arfer yn angori ganol cae. Danny Gossett, chwarae teg, yn gweithio'n dda. Mae yna cymryd y gic rydd yn sydyn iawn yn golygu bod Simpson mewn safle ymosodol. Ond rhan amla, mi fydd hi'n groes. Ni'n gweld yn troi yn neis yma, troed chwith, mi fydd hi'n groes. Mae Danny Gossett, da ni wedi arfer weld o yn angori. Lle, nid yna di'r safle yma wedi bod isio chwarae efo'r bala. Mae Danny Gossett yn chwaraewr sydd isio ymuno chydig bach mwy efo'r ymosod, a mae'n debygol o'r system a tactegau Hugh Griffiths. Mae yna fwy o ofyn i Danny ymuno a cyrraedd y cwrt Cosby i sgorio mwy o goliau. Fawcett. Bagliad gan Simpson fanna. Ac o bosib, geith o garden fel yn y sicr, geith o air, ie mae yn. Ac nid am y drosedd yna'n benodol, ond oherwydd bod yna ddwy'n y 2 o ddysedd wedi bod, maen nhw wedi adeiladu. Mae'n ddyn mawr yn dydi, ac ar y dega, allai gyd yn deimlo di chwarae yn y safle yna. Os ti'n cweit ar dy gêm, os ti'n cweit yn ddigon siarp, ti'n gallu edrych chydig bach yn drwsgwl, ac yn hwyr mewn tacla, ac dyna sydd wedi digwydd ambell i drosedd gan Simpson. Yn y 5 munud ola o'r hanner cyntaf yma. Mae angen fflach. Mae'r gêm angen gol. A chi'n gallu clywed Cwba yn sgrechian. Keeper. A pan mae dyn o'r maint yna'n gweiddi, da chi'n gwrando. Mae Watts di chwarae'n dda. Yn gandyn bod wedi cael ei herio'n ofnadwy, ond... Nath o went i Jones dweud am Donny Hughes, bod o ddim wedi cael chwys eto, a dydy Watts ddim gwaith. Nath Richard y dda i wneud rhywbeth o honna. Nawr mae Hughes di mynd lawr a mae mewn poen. Wedi rhoi law i fyny galw am gymorth. Di'r chwaraewyr ddim cweith i deall. Mae o'n gadael i'r peth chwarae ni flaen ac i fod yn deg. Nath Dre chwarae mlaen ar ergyd ar y gol, yr ergyd gynta ar gol, arbediad gan Cwba. Mae'n dod mewn eto am y gyfle fan hyn eto i Fawcett. Fawcett ar ei droed chwith gadael i Lewis. Lewis yn mynd i hun. Llawer i hawdd i'r golwr ac yn y cyfamser allwch llun chi. Mae Rob Hughes yn codi. Ac mae'n debyg mae dyna 30 eiliad mwyaf cyffroes yr hanner. Ia, go iawn. A mwy na gynwaith. Yma'n un sy'n edrych ar Fawcett. Just yn tynnu y bel yn ôl ar ei droed chwith. Bydd ergyd ddim yn gret sy'n nerth yn hon yn y diwedd. Edrych ar tynnu nhw, oce, penderfynu'r gywir. Setio rhywun i fyny. Ond arbediad hawdd. So fi just eto di trio twycho am yr ergyd am y gol. Wedyn dod yn ôl ar y droed deg a mwy o pwer ar yr ergyd i fewn. Evans at Simpson. Simpson, i fod yn deg yn ei gêm gyntaf dros y dre, di bod yn amlwg oedd hi ddwylo fan yr awyr wedyn. Be ydych chi'n disgwyl i fi wneud? Ath y bel ddim ymlaen ac os yna neb yna, nath chi'n symud i fi meddwl fo. Y chwaraewyr mwyaf dylanwadol y ddau dîm ddim di gael ffordd i hynna, ddim di dangos dim fflachia. Rob Hughes unwaith ellai lawr rasgell lle, neb ar Darren Thomas, Kai Jones di dal y bel i fyny yn y ddwy weithiau, Sean Bradley di dangos llawer, mae'n end product yn ei gael gyda fo, clwysiadau, ergydion,
dim llawer. Wedyn i Hwlffordd, Henry Jones, faint o'r gydion? Dim un. Faint o'r groesiadau? Dim un. Un pas, tu ôl i ddamddiffyn. I lawr yr ochr chwith, yn hanner cyntaf Fawcett, i'w hanner cyfla. Felly, sam llawer o'r chwaraewyr sy'n mynd i ennill y gêm ma i chdi, ddim di cael bod ar ei gorau yn y hanner cyntaf. Mae'n rhaid pethau wella. Un cyfle ola falle, hanner munud ola'r hanner cyntaf. Fydd am llawer amser ychwanegol. Sôn ydi mae munud fydd. Be sy'n gorau newid, Malcolm? Digon o bethau, Nick. Dwi'n meddwl sa'n ni'n ma am y munud a hanner nesaf yma, dwi'n meddwl. Mae rhaid i'n godi tempo, mae rhaid i chdi risgio. Dwi'n meddwl, os di... Dwi'n dall efo amddiffyn Caernarfon efo Steve Evans a Dion Donhew yn y cefn, de. Dyn nhw'n misio dod i fyny'n cael gormod. Fawcett. Mae wedi cael un ergyd. Wel, a dyna sy'n rhaid digwydd i Hwlffordd. Mae rhaid i pobl cael y bel mewn i'r dyn yma. Mae'n berig bywyd tymor dwytha. Dim just y sgorio rhai o goliau, yn creu. Mae o'n creuwr hefyd. Felly, dyn nhw ddim ar yr un dornedd eto Henry Jones a fo. Maen nhw'n gwybod mae'n barneriad newydd. Mae'n gwybod mae rhaid hanner ella a mwy o gema o dan i belt fydd nhw well y chwarae fe'i gilydd. Mi sgoriodd y gol yma i'r Hwlffordd y tymor diwetha. Ac mae o'n gwybod fod Jack Wilson ar y fainc a falle efo'r gêm yma maen nhw'n sôn am chwarae'n geidwadol, Malcolm, ond da chi'n deimlo weithiau sgan Hwlffordd yn byd i golli mynd amdani. Na, a gema fel hyn, eich di edrych de, os dwi'n golli yn byd y seintiau newydd, y Ceicona, dy balas, os ti'n dod yn, mae ddau ma'n mynd i fod yn agos i gilydd dod ar y toriad, ar y diwedd y tymor, blwyddyn dwytha, ddau nhw'n gorffen ar 37 o bwyntiau, mae'n agos di hynny. Felly, mae'n angen curo'r gêm yma. Wel, o rhaid ni aros tan 3 munud ola'r gêm nes i'r bachgen yma. Ben Fawcett gael ergyd ar gol y dyn yma. Orginski yn ei gêm gyntaf dros y dre. Mae wedi bod yn arlwys siomedig. Gall yr ail hanner ond bod yn well digon i Hugh Griffith ac i Wayne Jones i drafod. Ond ar yr egwyl, Caernarfon dim, Hwlffordd dim. Dewch nôl ato ni i ddadansoddi ar ôl yr egwyl. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw.
Dyna i chi waith tîm arbennig. Ewch Gyngor Cymru, JD yn ôl. Ond mae'n ddiflas braidd ac yn ddisgwyl ar yr ofal Caernarfon yn erbyn Hwlffordd y penwythnos agoriadol. Digon i bod yn digwydd ar draws y gyngor. Dim gymaint hynny wedi bod yn digwydd fan hyn o bosib. Owain Tudur Jones i lawr o'r pwynt sylwebu. Dwi'n yn glasur, Owain. Ond, o'n i'n fel fyddwch chi'n hanner cyntaf na, fydd Hwlffordd ddim yn poeni am hynny, so dwi'n dod oddi cartre, taith hir, cipio pwynt ar y penwythnos agoriadol. Na, hyd yn oed Hugh Griffiths, dwi'n meddwl fydd o'n flin, efallai fydd o'n disgwyl chydig bach mwy o ran tempo Malcolm yn sôn tuag at diwedd yr hanner. Ond mae tîm Hugh Griffiths, rhan amla, maen nhw jyst yn aros o fewn y gêm. Ag o bosib wedyn yn creu cyfleoedd yn hwyrach ymlaen. Hwlffordd, chwarae oddi cartre, gêm gyntaf tymor yn Caernarfon, lle oedden nhw'n disgwyl dipyn o awyrgylch, dim cweit di gweithio allan fela. Felly o bosib bydden nhw'n tyfu mewn hyder fel mae'r gêm yn mynd ymlaen. A fod oedd Nick Parry, gallai'r ail hanner ddim fod yn waith. Felly mae'n rhywbeth i godi'n calonau. Ni wedi bod yn mwynhau gwylio Steve Evans cyn y gêm. Gallech chi gamu'r cae lot iau na Steve Evans y dyddiau yma? Wel, nes i chwarae mewn gêm elusennol efo Steve Evans cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ac mi oedd o'n gawr, mi oedd o'n gwneud hyn. Ac fel o'n i'n cyfeirio at yn ystod yr hanner, mi oedd Steve Evans dal yn penio peli pan mi oedd o'n 80. Ond mae'r elfen yma, pasio hir, a dwi'n meddwl jyst y profiad o ran trefnu beth sydd o'i gwmpas o. Dyna pam mae o'n chwarae, dyna pam mae Hugh Griffiths wedi dod efo fewn i'r tîm. Felly hanner cyntaf da iawn, digon cyffyrddus i Steve Evans a Dion Donahue wrth i ochr o. Ac y peniad yma, dyma ydy Steve Evans i fi. Ydy y peniad yna yn ffeindio ac yn amseru bob naid a wedyn yn darllen y chwarae. Felly campus hanner cyntaf, sa'n di gallu mynd dim gwell i'r cawr. Ie, oedd hi'n sioc o'r cael ei arwyddo yn yr haf, ond mae'n amlwg yn mwynhau hunan allan yno, gobeithio am fwy yn yr ail hanner yn amlwg hefyd. Dyma beth sy'n digwydd, cwpl o beth sy'n digwydd pnawn ma, un o'r gemau mawr, y balan erbyn Pen y Bont, balan drydydd, Pen y Bont y bedwerydd, tymor diwetha ac yn gyfartal, oedd yna Gerdyn Coch hefyd, dangos y goliau unwaith eto. Ni sôn am reolwyr yn hapus, bydd Rhys Griffiths yn hapus ar ôl cael pwynt yn y bala pnawn ma, Owen? Swn i'n feddwl, ac y gwir ydy, amser ymor tymor, gêm gyntaf, so neb cweit yn gwybod beth sy'n mynd i ddod, pa dîm sy'n mynd i fod yn llwyddiannus neu beidio, ond os da ni'n sbio ar tymor dwytha, y ddau yma mor agos at ei gilydd yn y gyngrair trydydd yn ebyn pedwerydd. Braf gweld Dave Edwards yn sgorio, enw mawr yn y gyngrair. Yndi, mae'n enw mawr, ac efallai fod Dave di gweld i ddyddiau goraf ar y cae, ond mae gen fo gymaint dal i gynnig. Mae o'n fachgen ffit dros ben. Diolch yma just i gael chydig bach o arian. Mae yma i berfformio a cael dylanwad. Cael dylanwad yn syth heddiw, ond na, mi fydd Pen y Bont ar Rhys Griffiths, dwi'n siŵr yn hapusach na Colin Caton a bala heddiw. Dwy gol o'r un oddi, a dyma pam Kane Owens yn sgorio o'r smotyn yn agos at y diwedd. Fel o'n i'n gweud, Pen y Bont i gorffen yn bedwerydd, wel yn i'r bala penwythnos nesaf. Nawn ni ddim gweld Chris Venables, fi'n credu os bydd y gwaharddiad wedi dod drwodd mewn pryd. Dyma pam yn cael ei ddanfon o'r cae. Mae'n gwybod Rhys Griffiths, siol y Pen y Bont yn dipyn o focsiwr yn ei ddydd. O'n i'n gwybod Chris Venables hefyd, Owen. Na, mi fydd Chris Venables yn siomedig efo hynna, oherwydd swn i'n tybio heb wylio'r gêm bod hyn, bod yn teimlo'n rhwystredig, ddim di sgorio, bod nhw ddim ar y blaen mewn gêm lle. Da chi eisiau dechrau tymor efo triffwynt os da chi'n uchelgeisiol ac eisiau gorffen teg at y brig. Felly rhwystredig, ddim y teip o beth da ni di arfer weld gan Chris Venables, mi fydd o'n siomedig yn methu'r gêm nesaf. Ar penwythnos agoriadol, sy'n rath bethau, Gerdyn Coch, gêm gyntaf tymor. Sgorio yn rhoi'r sylw i'r cynghreiriau i sefyd. Dyma'n chi gêm o gynghrair y gogledd Bai Colwyn yn eich o bedr i ddim ym Henryn Coch. Tom McCready gath y gol gyntaf i Bai Colwyn, tipyn o gol hefyd. Difyr Owain, Cegidfa sydd ar y brig yn eich lebyn Bangor heddi o bedr i ddwy, a Greg Draper yn sgorio yn y gêm yna. Felly dyna sy'n digwydd yng Nghyngrair y gogledd. Beth sy'n digwydd fan hyn yw bod cefnogwyr yn ôl hyn. Bryd ni'n glywed gan un ohonyn nhw sy'n gyda Sioned. Diolch del, Carwyn Roberts yn cadw cwmni i fan hyn. Carwyn, braf cael dy gwmni di. Fi'n gwybod, dwi ddim wedi bod yn glasur hyd yn hyn, ond be nes ti o'r hanner gynta yna? O'n i'n meddwl bod hi'n gêm rhy diflas hanner cynta. Dim cael o gyfleuon, i fod yn onast. Hwlffordd jyst yn y diwedd o fyna gael amball jans. Gobeithio wedi well gêm yn yr ail hanner. Nawr, chi di gorfod aros amser hir iawn i ddod nôl fan hyn i'r ofal, i gefnogi'r tîm. Mae'n rhaid bod e mor braf fod nôl mae heddi. Do. Jyst ti sy'n gweld yr atmosffer yma, mae'n gwneud cymaint o wahaniaeth gael cefnogwyr yma. Especially clwb mor
fawr a Caernarfon, rili, pryd sy'n meddwl o'r cefnogwyr. Mae'n neis cael y 12th man yn ôl, a dwi'n siŵr bod y players hefyd yn falch o cael ni yn ôl fel cefnogwyr. Mae clwb fel Caernarfon yn dibynnu i gael y cefnogwyr yma. Mae'n bwysig cael cefnogwyr yma ar hyd yr amser drwy'r amser, cos mae Caernarfon bob tro. Ella, pryd mae Caernarfon yn colli, mae'n neis cael y fans yn ôl yma, jyst i bwysio nhw on fatha 12th man, a weithiau jyst i cael nhw fynd drosodd y cam fel ma nhw bob tro. A Carwyn, beth am y tymor? Beth yw'r uchelgais i Caernarfon? Ar ôl tymor dwytha i golli y ffordd nathon ni yn erbyn Dre Newydd, ar ôl mynd fyny 3-2, mi oedd o'n anodd uffernol. I golli'r gêm yna, oedden ni wedi cael, oedden ni'n meddwl bod ni cael mynd mewn i'r Ewrop, a oedd yn gêm mor bwysig, a i golli honna, eich gobeithio mod i dreifo ni ymlaen i mynd a eich gael yn y top 6 na eto, a jyst pwysio eich troma i gael mewn yna, a cael mewn i'r Ewrop. So, financially mae o'n beth mowr, especially clwb fel Caernarfon. So, gobeithio. O Carwyn, pob lwc am weddill y tymor. Cer i fwynhau'r ail hanner, a mae'r ail hanner i ddod yn fyw fan hyn ar sgorio. Welwn i chi ar ôl yr egwyl. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf.
Braf bod yn ôl gyda chi o'ch Cyngor Cymru JD yn ôl am dymor arall, sgorio hefyd ar uchaf bwyntiau. Hefyd, 105 nos un, Morgan Jones, yn mynd â chi drwy'r cyfan sydd wedi digwydd penwythnos yma yn y cyngreiriau is-hefyd. Fydd yna sylwyr holl gyngreiriau ac wrth gwrs ni'n rhoi sylwyr i Glybiau Cymru Caerdydd. Di ennill yn Blackpool o 2 gol i ddim, Kiefer Moore di sgorio. Bydd hi'n kiss me quick, squeeze me slow i gefnogwyr Caerdydd yn Blackpool. Casnewydd di colli yn erbyn Mansfield, Abertawe yn chwarae yn erbyn Sheffield United heno. Ac yn ddiddorol, Bournemouth a Fulham di ennill, ond David Brooks yn sgorio i Bournemouth a cael ei ddanfon o'r cae. Harry Wilson di cael ei ddanfon o'r cae i Fulham hefyd. Be sy'n digwydd i'r Cymru ifanc yma, gwedwch? Be sy'n digwydd nawr i ni? Ewn ni'n mynd nôl i'r pwynt sylwebu at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch yn fawr, Dylan. Ac, Wilson yn dechrau gweld gormod o gerdiau coch. A gwneud ydi gêm yn yr Euros dros Gymru hefyd, wrth gwrs. Ond mae'n swnio fel tasa fo'n dangos dipyn o angerdd ag awch, a dyna sy'n angen fan hyn i gael o'i dipyn o dan yn y gêm yma. Dim newid yn y naill dîm yn na'r llall. Ac mae'n Wilson yma, wrth gwrs, Jack Wilson. Di o ddim ymlaen, oedd na ryw feddwl falle y bysau wneud o'n partner efo Fawcett yn gallu ysgwyd Evans. Wyddoch chi be? Dyma fo ar y gair yn paratoi i ddod mlaen, a mi fydd hi'n ddifur wedyn y ddau yna yn erbyn Donahue ac Evans di cael bywyd mor hawdd. Mi fydd hi, mae angen rhywun i ddeffro'r gêm wrth gwrs, ond i rhywun redag o'r bel, cymryd pobl ar, wneud rhywbeth ddigwydd yn lle pasio'r cyfrifoldeb na. Henry Jones a Jazz Richards. A mae Richards yn mynd heibio Williams, braidd yn rhy hawdd, cyfle nawr i'w rhoeddi mewn at Shepherd, nôl at Richards. Ryw gychwyn pwrpasol, Rob Hughes yn glynu at Richards, a mae yna waith glynu. Gwaith da ganddo fo. Mae yna ddyn heb rif ar ei gefn gyda llaw. Simpson ydi hwn, Aaron Simpson oedd yn gwisgo 15. Mi gafodd ei griso i rwygo cyn yr egwyl. Ac wrth gwrs, yna methu fforddio 25 yma. Ac dybedau'r dyn dienw di rif fydd yn gwneud y gwahaniaeth. Wedi cyfeirio at Kitman Pat. Gobeithio bod i Ede a'i nodwydd o'n barod i roi 15 ar y crys cyd i sadwrn nesaf. A Hugh Griffiths, mae'n siŵr mae'r cyfarwyddyd lawr at yr ystlys mae o. Fydd yr ei angharedig yn deud bod o'n wrth o take-away bach ar gyfer heno. Lle geithio sy'n nhw'n sgorio, ond yn wneud reit rwan. Sicr fydd o'n ella gyda rhyw plan os i Jack Wilson dod ar. Richards, no, oedi am ddiffynol fan Henry Jones oedd yno. A dybed dyle Henry Jones i bod yn fwy dewr, neu mwy medrus. Wel, byddai'n gweld ella a meddwl y gweitha. Fel blaenwr ti'n gorfod cael y gredd bach yna, lle ti'n meddwl, mae rhaid i gyda John. Os ti'n cael cyffyrddiad arni, rhyw fath o cyffyrddiad, mae rhaid i fod yn barod am y cyffyrddiad yna. Ond mae'n gol ti'n hwyr. Mae'n jyst wedi daro fo, ond dal i feddwl mae'n dod i fi. Ond am groesiad, ynddo, gan Jazz Richards. Dwi'n meddwl y syndod i Henry Jones oedd bod Steve Evans heb gael dim byd ar y bel, bod o'n dipennio'r bel, oherwydd y disgwyl ydi, ac wrth gwrs fysa Malcs yn sôn bob ymosodwr, mae rhaid disgwyl bod amddiffynwyr yn mynd i fethu'r bel, ond dal i fod. Mae yna rhyw surprise pan di Steve ddim yn amseru naid. Ar y bel wedyn jyst yn glanio wrth i droed ychydig bach yn rhy sydyn. Cyfle bach cynnar i'r tîm sydd wedi dechrau'r ail hanner ore. Sy'n gyda fo'n dal lot i wneud, ti'n gwybod? Fel blaenwr, mae'n sgilio mwy anodd i gael y bol i na a chyfeirio ar un bryd, mor sydyn. Sylwi tuag at diwedd yr hanner cyntaf, Sean Bradley a Rob Hughes di newid ochra. Mae'n newid pan di pethau ddim cweit yn mynd o'ch blaid chi, a Hugh Griffiths yn amlwg jyst yn teimlo iawn. Di Sean Bradley ddim cweit yn cael lot o look efo Jazz Richards, Dylan Rees ochr yna. Ti draw i'r ochr arall, gweld os gyda chydig bach fwy o lwyddiant i fyny nebyn tanco. 462, 462 o bobl sydd wedi dod yma i weld... Ond i disgo mwy, bach o Sean i fi. Ac fel arfer, y cofi armi. Yn canu, ac yn gweiddi, ac yn blwyddio. Creu awyrgylch.
Falle bydd nhw'n gweiddi ac yn blwyddio ac yn canu nawr. Mae'r bel gan Goset ymlaen at Bradley ac at Kai Jones ac mi ath i'r rhwng y ddau ac at Idzi. Cyfuniad da rhwng Danny Goset a Bradley yn fanna. Kai Jones yn cweit efallai yn sylweddoli pryd oedd y bas yn mynd i ddod gan Danny Goset yn fanna. Chydig bach gormod o bwysau ar y bas ola, ond lot gwell o ganol Kai. Ti'n edrych am faint o amser, mae'r dyn mae dod oddi wrth y Cai. A un peth ar ei feddwl, jyst setiad yn y tîm rwan. Ac 26 oed dal i bod, a be mae wedi bod trwy ni profiadau. Ac nid ddod rhedag gema fel hyn yn sydd yn ôl ar ei ora. Pam bydd yn ôl ar ei ora? Lewis, Fawcett i ddim yn gweithio. Mi oedd Shepherd yn hanner gobeithio fod yna gamgymeriad bach yna chi'r gwaith da yn gan Sean Bradley. Do nath i reolio, oedd hi gyffyrddiad o'n hyfryd a mae wedi creu y lle iddo fo, wedyn mae'n dod i ddim. Ac ar ddiwrnod fel heddiw, mae unrhyw gyffyrddiad bach, unrhyw awgrym o sgil yn codi'r galon ac oedd mae'n fanna. Oedd y gyffyrddiad fel pwysyn ar ei droed, doedd, ti'n meddwl y ffordd nath o'n wedi dwy'n i lawr un gyffyrddiad. Wedyn, dan nhw'n colli yn y diwedd. Bel at Fawcett, ryw chwarae mwy slick gan Hwlffordd nawr yn does. Edrych at os wedi cyflymu pethau. Ond hefyd Fawcett efo'r ergyd ola, mae'n rhywbeth sydd wedi digwydd drwy gydol y gêm yr ymosodwyr yn lle cadw'i penna ac efallai sylweddoli di'r cyfle ddim yna am ergyd, maen nhw'n brysio'r ergyd ola sydd yn gallu digwydd mewn gêm eitha ddiflas lle does am llawer o gyfleoedd. Ond mae rhaid bod chydig bach yn fwy am y neddgar o bosib. Ia, penderfyniadau clinigol de, y rei sy'n cyfri yn y gwrs cosbi rei yn o fanna. Dyn nhw ddim yn cadw fel ti eisiau yn deud cadw penna. Henry Jones sy'n cymryd y gig, Richards yn mynd amdani, mae heibio pawb a mae Rob Hughes wedi ffaro hi yn ddeallus allan i geisio creu rhywbeth, ond mae hwn wedi cael amser, wel. Dwi'n meddwl o'n Henry Jones yn gwneud, dwi'n meddwl cyfer pain o'ch i'ch dau ddod, os a Watts wedi gallu chwarae fe sigar yn ei geg, mae wedi bod yn hollol gyfforddus yn y canol na'n dydi. A dydy'r... Chi'n cael awgrym bod rhywbeth da yn ddigwydd, awgrym! A wedyn mae'r bas yn gam a mae'r peth yn diffodd bron mor sydyn a mae'n tanio. Ac oedd yr ymateb gan chwaraewyr Caernarfon yma yn awgrymu hynna. Oedden nhw'n bron dwylo'n yr awyr, jyst yn siomedig. Maen nhw'n sylweddoli, maen nhw'n teimlo'n rhwystredig hefyd yn dydi, ond dal i fod fydd boes fel Darren Thomas, jyst yn disgwyl am yr hanner eiliad, jyst yr llathan o le mwyn creu. Ti wastad yn meddwl, hyd yn oed os mae Darren Thomas yn cael gêm dawel, mae o dal yn mynd i greu rhywbeth. Lle rhywun fel Henry Jones o bosib, ti'n gwybod yn gynnar mewn gêm ydy o'n mynd i gael gêm da neu beidio. Bradley yn derbyn gan Simpson. Bradley, nawr te, dyma mae cefnogwyr Caernarfon am ei weld. Mae wedi gyd o ddam yn chwilio am Kai Jones. Mae wedi creu hanner cyfle i hun chwarae teg iddo fo'n ddeallus. Ond mae rhaid iddo fo'n wyro'r bel allan. Mae gan Simpson, o'ch na ddim, oedd hi'n sal yn dod, oedd hi'n sal a Shepherd yn rhangipio am na gyflem wrth ymosodiad fan hyn. Y bel gan Lewis ac yn eto. Dau ddigwyddiad yn tanlinellu'r pwynt o'n i'n gwneud ac yn cael ei ategu gan Owain Tudur Jones. Da chi'n meddwl, dyma hi, a wedyn mae'n dod i ddim. Ai dyma hi, mae gan Thomas yn croesi, ddim digon da ddoli am egeg gornel. Rwy'n bygwyd i gyflawni o'n stori'r gêm yn gyflawn. A fan'na rwan be ddigwyddodd. Yn dechrau Caernarfon, ymosodiad, wedyn colli'r bel efo pas bach syml i weld, ond yn colli hi wedyn. Hanner siawns i gwrth ymosod, dim byd, wedi cigornol i Caernarfon. Hughes, unwaith eto, yn paratoi i gymryd y gic. Mae Steve Evans yn ara deg, ond yn sicr wedi cyrraedd. Mae wedi aros nes hynny, mae'n gics ddifrifol. A dyna bedwaredd gic gornel i Caernarfon, a mae pob un wedi bod yn sal. A mae Hughes wedi cymryd pob un. Gwaith da gan Ryan Williams. A ti'n edrych ar hwnna iawn? Doedd na ddim yn wrth y cae ymarfer, ne fysa nhw wedi cael rhywun o flaen i ti, neu siw bod o'n mynd yn allan i nôl i. Mae jyst i chwipio na mewn. Nawr te, bobl bach. Mae nhw'n ifanc ar y faint, mae Malcolm. Peda di a cwestiynu i talent a'i potensial nhw'n eg bach. Osian Tomlinson y gwion, David Parry fan'na. Gael ei chwaraewr llawn dawn, a sa'n ei gwaniad. A yna allan y fe'n gwneud Fabrizio. Maen nhw'n cael ei hadnabod fel Meibion Malcolm. A Fabis fi. Da wedi clywed am y Busby Babes.
Ond... Ti'n beth ymwneud Mally's bi? Na, come on. Na, man. Nhw'n chwaraewyr talentog go iawn ac gobeithio gyda nhw yrfa mawr. Ond i wneud pwynt i brifol, a dwi'n meddwl bod Owain di sôn am hyn cyn y gêm, mae'r awgrym bod yna 3 bachgen 16 oed ar y fainc yn codi cwestiwn am ddyfnder Caernarfon Caernarfon. O, mae'n gret cael y bechgyn ifanc ar y fainc. Mae'n bwysig i glwb fel Caernarfon i weld y bechgyn ma'n dod drwodd. Ond ti eisiau trio nhw ar y fainc efo 4 profiadol, a dydy heina ddim yna. A mi fi yna broblem os fi yna anafiadau i'r tîm yma ar hyn o bryd. Bradley. Ac a da chi'n sôn am ddyfnder Mike, wrth gwrs mae Noah Edwards a Mike Hayes, 2 brofiadol iawn, 2 effeithiol iawn, mae nhw wedi goli gwahar, dyna pam dyn nhw ddim ar y fainc. Wff, mae eisiau Steve Evans fod yn ofalus oedd yn tynnu Chris Henry Jones fan na'n doedd, ond cip bach blas bach gafodd o. Lee Evans, reit sôl efo dyfarnw efo'r ongl i weld o'n sydd. Dath o just gollwng y Chris ar yr eiliad cywir. Ti'n meddwl Henry Jones, be geithaf yr Hwlffordd ydy amser. Bel gan Fawcett yn mynd i hyd Evans, a maen nhw'n dechrau gorfod gweithio am galetach yn amddiffyn Caernarfon. Dipyn bach Fawcett y berergyd unwaith eto, ond o bosib efo Bala, os oedd Henry Jones yn cael game wael, neu 2 game wael o'r allan o'r tîm, a doedd o ddim yn cael y cyfle wedyn i chwarae hun yn ôl i fewn i gemma lle oedd o'n perfformio'n dda. So ni'n tybio yn yr Hwlffordd bydd gynnu fo chydig bach fwy o rôl bwysicach o fewn y tîm. Tîm chwarae, dangos i ni rwan beth ti'n medru wneud. Ac aros ar y cae am 90 munud sy'n weithio'n bwysig. Sa'n neb di rioed cwestiynu i allu nhw. Ti'n bod, agosach i after wan, felly gobeithio fydd yn hwyr i ymarfer. Richards. Ac troi fyny ymarfer. Hughes. So ddim amheuaeth mae Hughes yn mynd i fod yn gaffeiliad. Mae wedi cryfhau Caernarfon yn cyrraedd, dim amheuaeth am hynny. Mae wedi dangos ambell i beth yn y gêm yma. Nawr te, mae gan Thomas, mae Bradley'n mynd, mae i lwybio Bradley gormod arni, oedd i bas, sal. Mae'n mwy'n sal na ti'n dweud yma na Nick, oherwydd. O, sal te. Bydd o bedair gwaith, dim tair. Oherwydd, de, ond o'n pwysan o fo. Ond o'n pwysan o bel, Sa'ch di mynd esgus iddo fo, oedd o dan challenge. Ond na, mae'r pwysan yn gorau anerthyn yn gwybod yn well na hynna. Mae'r syniad yn gywir gan Darren Thomas. Mae'n nabod y cae yma, mae'n nabod llethr y cae. Sticio yn y gornel a ni Sean Bradley gyrraedd i, jyst chydig bach yn rhy agos at y golgeidwad. Watts at i gapten. A'i gapten di Rhys. A mae Rhys di cafodd Henry Jones. Nawr te, dos amdani Henry Jones, par ddim! Ac un i'r camera gan y golwr, dwi'n rhyw dybio. Arbediad awdurdodol oedd y bel syth ato fo, a falle dyna'r bachgen 19 oed ddim wedi ildio cornel, ond da gweld Henry Jones yn mynd amdani. Ia, ond mae'n amser pan mae'n agosau fel ei go, mae'n rhaid un o chwaraewyr Caernarfon mynd a wneud penderfyniad cae o'i lawr, mae'n gwybod mae o'n medru sgorio o'r pellter yma. Ond mae'n arbediad eithas syml os ti'n licio yn y diwedd i'r golwr. Sef i ddim ond sy'n mynd i ildio gol yma na. Mae'n mor fawr, nath o fod un cam a draws i gol. Ond mae'n newidiadau difyr di bod rhwng y pys mewn sawl tîm yn does yn y cynryw yma, ac enwau cyfarwydd di gadael. Nawr te, mae'r gic di cael ei chymryd yn fer. Sal i mewn i'r cwrt. Hughes, nawr te, cyfle fan hyn, mae ar ben i hun. Ydy o'n mynd i allu gwneud y peth ar ben i hun? Na, didio ddim. Ac yn y gêm yma, falle mae Rhys yn cipio'r bel oddi arno fo, chi'n mynd disgwyl, ond o gynnu fo ddim dewis arall. Na, oedd o bron iawn yn sefyllfa un erbyn un, oedd chwarae teg Hwlffordd amddiffynwyr yn rhedeg yn ôl. Oedd Leeds yn dechrau poeni, oherwydd oedd o'n bell oddi ar ei linell, o bosib Rod Hughes heb godi ben. Richards. Pwy sy'n cyrraedd gynta? Rhys eto. Allard Lewis. Richards, Simpson, efo fo. Richards di gyfo braidd yn rhy hawdd, mae at Lewis. Oedd yr ergyd yn sal gan Rhys yn y diwedd yn doi. A pan mae'n cyfri, dydw ddim yn gwneud i gyfri nawr te. Mae hwnna'n daclus yn da carden felen syth i Shepherd. Ond o'r garden felen gyntaf yn ymwelwyr.
Ac un i'r tîm, dwi'n meddwl, cael drop. Nath o Cymru hol dipyn bach. Ond mae o wedi dod mwy o mewn i'r gêm yn y 2-3 munud dwytha yma, Rob Piws. Ond unwaith mae o'n cael y cyffyriad ail, na i fi'n teipio Shepard, mae Shepard yn gwybod, mae rai fi dynnu fo lawr o'n 3 chwaraewr allan o'i safle. A fo. Awr, bron, 30 eiliad i ddod i'r cae. Jack Wilson. Shepard, llawio hwnna. Na, mae'r dyfarnwr yn gadael iddi fynd. A son am y dyfarnwr gyda llaw, hynny yw, Lee Evans, chwarae teg, da'n rhoi pob clod i Steve Evans am fod yn perfformio'n 42 mlwydd oed. Mae'r dyfarnwr yn 42 mlwydd oed hefyd. A fel arfer, mae Lee Evans wedi cadw fyny efo'r chwarae, mae wedi bod yn holl bresennol pan y ddigwyddiadau pwysig yn digwydd. Mae Jones, da. Oedd o can sefyll. Oedd o ochr am bywyd, mae'n amddiffynwyr i glefar iddo fo, maen nhw'n just gadw o titad, mae'n rhaid i cael just cael cipol wpa dros i ysgwydd lledwi, lle maen nhw, dyma'r amddiffynwyr, maen nhw'n just mynd yn dymnach i dynnu fo efo, a wedyn maen nhw'n camu fyny ar amser cywir. Trap. Gormod ar hwnna unwaith yn rhagor. Awr o'r gêm i chwarae. Hanner awr. Yr amser pan mae newidiadau yn tueddu digwydd. Mae'n y gemau byw i ddod i chi. Gêm byw o bob rownd ar S4C neu ar blatfformau digidol. Chollwch chi ddim byd sy'n Cymru. A Bradley yn cael ei giro yn ardderchog fan ag Andolan Rhys, capten Hwlffordd. Mae ganddo chi ail rownd cwpan Cymru ac mae ail rownd y cwpan yn dod fwy difyr sy'n bod Max, mae'r tîmau o'r uwch gyngrair mewn un rownd yn gynt ac di llun byddwn ni cael clywed pwy sy'n chwarae pwy nawr te. Mae chi ddau bachgen sy'n nabod i gilydd. Mae Aaron Lee Simpson yn gadael y maes ac mae Iwan Cartwright yn dod i'r maes. Sut byddwn nabod i gilydd? Y ddau wedi ymuno a Hugh Griffith yn Caernarfon o derwyddon cefn dros yr haf, felly'r rheolwr yn hen gyfarwydd efo'r naill allall. Iac, tebyg am tebyg, fydd o'n eista o flaen yr amddiffyn na. Ac yn trio ryddhau, illa gosed i fynd yn ei flaen mwy a ymuno efo Darren Thomas, felly illa na ni weld Caernarfon mynd 4-1, un nhw'n cael bod mewn cysylltiad efo'i gilydd mwy a mynd am bylcha mawr rhwng nhw ar y funud. Sam rhyw llif, sam steil, sam rhythm i'w chwarae nhw, a mae o'n gwybod hynny yw. Ond dal i fod, mae'n di sgor. Faint o wahaniaeth gyda llaw i'r chwaraewyr mae'n gwneud bod yn fforddwr yn yr eisteddle ddim ar ochr y cae? Dwi'n cofio fel na os gath unrhyw reolwr. Na, oedd bob un reolwr nes i chwarae dan oedd nhw wrth ochr y cae yn y ddeud hynny. Dwi'n falch wedi gofyn hynny Malcolm, be am Owain? Dwi'n meddwl mae'n ddibynnol ar y rheolwr. Dwi'n meddwl mae Hugh Griffiths y teip o reolwr, lle os dy ddim wrth ochr y cae, da chi'n ei fethu fo. Oherwydd diolch yn dawel, mae'n bloeddio wastad drwy'r amser, felly o bosib mae'r chwaraewyr yn mynd i fethu i gael o just yn, wel, gwneud siŵr bod yna chydig bach mwy o wmff i'w gêm nhw, na falle rheolwr sydd chydig bach mwy tactegol ac yn mwy tawel. A fydd o'n sicr ddim ar gael i'r sgoriwr os fydd mae'n neidio i'w gofleidio fo fel sy'n digwydd yn bur amal efo Hugh Griffith. Nawr te, na chi bas gan Evans yn chwilio am Thomas. Tot ynddo gan y capten, tot. A maen nhw ddim bod nhw wedi cael eu herio gymaint o hynny, a maen nhw wedi edrych yn drefnus iawn yn amddiffyn Hwlffordd. Mae'r system yn gweddu. Dwi'n meddwl, ella bod ni, da ni yn canolbwyntio ar y ffaith bod y bas ola yn wael, a mae'r bas ola wedi bod yn wael. Ond hefyd mae rhaid i ni roi clod i'r ddau amddiffyn. Un chwarae efo 3 yn y cefn Hwlffordd, Caernarfon chydig bach yn wahanol efo'r 4, ond ar hyn o bryd nhw sydd yn rheoli'r gêm ydy. Dwi'n dall y cwestiwn rwan am y rheolwr, yn beth i ddewol. Ond un peth na dweud am y rheolwyr i gyd nes i chwarae dan, os oes am Mick McCarthy yn y car park sa'ch chi'n glwad o. Gyda llaw, ydych chi, ystadegu bach diddorol yn diflannu 5 gwaith a Caernarfon wedi cael ei dal yn camser. Dwi'n meddwl bod nhw gyd na ail hanner, a mae hynny rwystredig ofnadwy i weddill y tîm yn dydi? Mae yn, ar o unwaith ti'n gorfod dysgu.
ti'n gwybod dysgu, mae'r trap yna. Mae'n hawdd be maen nhw'n neud, jyst i chdi bod yn ymwybodol ond fo. Dos efo nhw, ond wedi camu fyny a wedyn mynd i fewn. Amser i fe well. Mae Lerpwl ar y blaen gallan i fynd Norwich yn y gêm hwyr yn uwch gyngrair Lloegr. Diego Jota di'r hoi Lloegr ar y blaen. Ac diwrnod cyntaf Osian Roberts yn yr uwch gyngrair heddiw wrth gwrs Palace efo Osian a Patrick Vieira'n colli o 2 i'r gol i ddim yn erbyn Chelsea dim y dechrau hawsa ond hyfryd cael ei groesawu ac wedi'r cyfan Chelsea di'r tîm gorau yn Ewrop, mae hynny'n swyddogol. Allwch chi'n dadlu fo fi am hynny. Ac Manchester United falle'r stori fawr ydi, 5 gol i 1 yn erbyn Leeds a 2 o'r hyn ei Bruno Fernandes. Hei, ddech chi'n dweud. Ac Wilson, paratoi dod i'r maes, a mae 65 munud i mynd i'r 60. Ie, yn sydyn tan ôl i'r chwnglair yn Lloegan. Everton yn cyn efo Rafa Benitez yn mynd ar draws y parc o Lerpwl i Everton. Un reolwr arall sy'n rioed i wneud yn unig, ti'n gwybod beth yw nhw? Wel, dwi yn gwybod pwy ydi o. William Edward Barkley, rheolwr Lerpwl yn symud i Everton yn y 4th ganrif ar 15, Malcolm. Beth am i'n coelio yna. Ydych chi o gwmpas? Nes i'n rhan beint? Nes i sylwebu arno fo. Peodd gan Bradley. Bradley i ganodd y cae at yr eilydd. Ac unwaith eto mae'n llac a mynd y gyfle fan hyn. Lewis, a mae Lewis di chwarae'n dda. Sbiwch ar Henry Jones. Mae fel Tysafon. Wel, na dda chwarae fan'na. Chwylio dros y ddeiar yn dydi. Edrych mor esmwyth. Ac dwi'n mynd bod o'n chwili am honna, ond oedd o'n gwybod iawn beth o'n neud yn doedd. Wel, byddech chi'n ei chwarae clefar o'n edrycha y fan hyn wan. Unwaith mae'n symud y bel i'r dde, mae'n edrych am Darren am cael ei wrthio drosodd. Mae'n gwybod clefar ydi o, ond mae Darren reithio fo. Wan, mae'n symud i dde, mae'n gwybod mae Darren yn o'r oedi i'r ediad, mae'n mynd ar draws o. Doedd ddim yn modd i'n gardu melyn, doedd ddim yn modd i'n drosedd i ddweud gwir. Oedd o'n chwilio amdani, do'n am llawer ynni, ond dwi'n meddwl y Darren Thomas di trio cymryd allan jyst chydig bach yn gynt, ac dyna pam Ali Evans di penderfynu rhoid y drosedd. Ac os da chi'n mynd i ildio cic yn erbyn Caernarfon, pidiwch ildio cic yn ei herbyn nhw o'r safle yma. Ac os mae ganddyn nhw, mae gan Hwlffordd y dyn allan neud y gwahaniaeth. A mae Caernarfon di dioddau wrth i draed o pan oedd o'n chwarae'r bale. Os y ddewiniaeth, os y sbarc, os y fflach yn y droed dde yma. Oedd angen yr arbediad campus gan y cawr, croeso i'r ofal Jacob Ozrinski. Mae hwn yn well arbediad Elvis. Edrych ar lle mwyn symud gyntaf i'r chwith cyn i'r dde. Dyna pan mae'n well da. Ti'n weld yma'n hyn, mae'n mynd i'w chwith yn meddwl bod Henry Jones yn mynd dros y wal, o na! Wedyn mae'n gwrdd addasu'n sydyn yma'n draed fan hyn i symud y corff mor fawr na. Y draws i gol i wneud yr arbediad. Mae o yn gawr, dyn ni hanner ffordd drwy'r ail hanner. A mae Henry Jones yn mynd i chwarae ran unwaith o'r rhagor. Pwy fydd y cyntaf i agor y drws? Un cic gornel sal ar ôl y llall, gan y naill dîm a'r llall. A mi fydd hynny mae rhaid gynnau yn gyrru rheolwyr yn gandryll. Cyfle i Jones wneud yn iawn. Nid y llygad, efo siap i gorfo, ti'n meddwl, oce, mae o am mynd dros y wal. Ond be mae'n neud ar yr eiliad ola, mae'n just yn tynnu'r ongl yn ôl i chwipio'r draws. A trio twyllo'r golwr, ond y golwr cael llaw cry arni. Am y trydydd tro, mewn munud a hanner. Mae Henry Jones yn cael cyfle i greu rhywbeth o gic osod. Mae o yn gallu eich siomi chi yn yr un modd a mae'n gallu eich cyffroi chi. Ac o Rob Hughes yn hapus iawn i wawdio fo. Ac, wel, chi chwaraewyr proffesiynol, ti sydd ar seicoleg hynny o Anthony Jones? Ie, swn i wedi cael gair, swn i glist hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n mynd am y gol yma. Nid croesiad gwael. Ella bod o'n teimlo bod y gol geidwad yn mynd i gamblo, ond ddim yn special o gwbl. Henry'n rwystredig,
Hughes wastad yn mynd i gael rhywbeth i ddeud. No, ti'n gael rhywbeth i ddeud fan hyn. Gwynab yna'n dweud y cyfandoedd oherwydd dwi'n meddwl o Henry Jones yn gweiddi at ochr y cae. Oedd Gwynab Rob Hughes yma fel Malcolm pan mae'r siop India'n di cae. Sorry Malcolm. A Gwyneb Hugh Griffith yn gweld un o'i chwaraewyr yn cael ei ddal yn camp sefyll eto. A dyna'r 6ed tro yn yr ail hanner yma. Un pwynt, o'n i'n gwrando ar Andy Morrison ar ôl gêm neithiwr. Ac mi fydd hwn yn siomedig oherwydd be oedd Andy Morrison yn dweud, oedd nhw'n hapus, oedd nhw'n di chwarae'n dda. Ond beth sy'n ganddyn nhw ydy'r cic agosod a y gair oedd nhw'n ddefnyddio, detail. Maen nhw'n cael y detail, y pethau bach yn hollol gywir. A dyna sut maen nhw'n ennill gemau, lle y pethau bach heddiw mewn gêm lle da chi ddim ar eich gorau cic agosod. Gwneud siŵr bod nhw'n cyrraedd yr ardal gywir, bod yr hediadau yn gywir, a nwch chi sgorio goliau. A 2 gol Craig Conna'n dod o gic agosod. Beth arall bydd o'n ddiddorol iawn o'n i'n meddwl am Craig Harris yn e. Da ni yn ymarfer peth eraill, medda fo. Da ni yn ymarfer cadw'r meddiant, ac yn y blaen gormod o hynny yn ymarn ni ar brydiau, medda fo. Ac ydych chi ddychmygu tensiynau rhwng dau hyfforddwr mor wahanol. Mae'r bêl gan Darren Thomas yma, da ni'n dal i chwilio am y gol gyntaf mae gan Bradley. Watts efo fo. Gol gynta, ti'n cael rhyw deimlad yr unig gol fysa hefyd. Ac am y tro cynta, da ni'n rhyw glywed can y cofiami. Mae wedi heidio fo'i gilydd. Mae'r 462 yn llafar. Cyfle i'w chwipio mewn. Watts eto mae wedi chwarae'n ardderchog. Bagiad gwirion iawn gan Shepherd. Cyfle fan hyn, a Shepherd oedd o'n mynd i ddilla Goset fan hyn. Mynd oedd i wrth y gol, ti'n neud y waith, ond Goset yn dal i dir, defnyddio, mae'n yn glefar, dal i dir, cuddiad y bel, cymryd y bagiad, cael y tosed, cyfle, 37 allan, Darren Thomas. O, mae Danny Gossett dal i lawr a mae'n dal gafal ar y bel. Rod Hughes di gofyn gau hon, ond di Danny'n di gadael i'r bel adael i ddwylo. Dwi'n meddwl bod o ffansi hon. Mae di'r hoed i lawr. Am stori. Oedden ni'n sôn bod gan Hwlffordd Henry Jones o'r pellter yma. Mae gan Caernarfon Thomas, Hughes a Gossett. A Gossett sy'n cael ei chymryd i. Yna chi hir yn gwneud i waith yn y lawia fanna. Dwi'n meddwl bod nhw wedi canu chydig. Ia, llawio o fi. A felly maen nhw'n cael ennill chydig bach o laddenni. A maen nhw'n nes at y nod. Rod Hughes y John yn Dwi'n meddwl gan ei na, Henry Jones. Ie. Danny Gossett sydd wedi rhoi hon i lawr eto. Mae wedi cael 5 munud i anghofio, Henry Jones. A nawr te, sbiwch ar, wel, mae da bwyllgor. Mae da bwyllgor blaenoriaid. Edwards, Gossett, Thomas. Pasio'r bel maen nhw eisiau i gornel. Dim pwer, cyfeiriad. Bob dim am cyfeiriad, pasio'r bel neu mewn i gornel wan. Mae Hughes wedi camu o'r neilltu. Weithiau mae'r ongl yma'n ffafrio y droed chwith gan Hughes a mynd ochr y gol geidwad. Mae hwn yn walm eitha mawr i fynd drosto o'r mor agos at y cwrs Cosby. Sy'n mewn i droed, pasio gael. Gossett. Am stori ar yr ofal. Mae pêl-droed Cymru mor falch bod Danny Gossett yn rhan ohono fo unwaith eto. Ac oedd hi gol uwch gyngrair olaf o, wyddwch chi be yn erbyn pwy? Yn erbyn Hwlffordd yn 2016. Danny Gossett wedi rhoi Caernarfon ar y blaen o gol i ddim. Ie, na i jyst gadael o gael y camoliaeth yma ni'n erbyn mae'n heiddi bob un mymerin o'n efo. Edrych as yma ni'n llygad i'r golwr, mae'n gwybod yn union fel eisiau awgrymu ella sa fo'n neud. Jyst yma tu fewn i doed yn chwipio efo siap y gorff o'r techneg mor llonydd pan nath o daro i'n lan sydd i gornel. Gwych o... Unig le ydy gornel isa neu gornel ycha dros y wal. Mae o'n ffedio y gornel ycha wrth gyro'r gêm bach seicolegol na efo'r dolwr. Ia, dwi'n mynd ffordd na. Dwi'n chwipio fewn i fanna. Allai fod hapusach dros Danny Gossett.
ond dwi wastad yn beio gol geidwad oherwydd i ochr odio. A mae'n un o'n has bethau ym Mhêl Droed, gweld gol geidwad yn gamblo, a mae Iti yn mynd i'w chwith yn meddwl bod i'n mynd dros y wal, a mae'n gadael y bwlch. A mae bron yn gêm o poker, a Dani sydd wedi ennill y gêm yna yn feddyliol, felly gwych. Ie, da ni'n gweld Iti, mae'n gadael gormod o le yna, mae mor syml â hynna. Mae rhaid i chdi deimlo, mae'r wal yn gwarchod un hanner o'r gol, a'r gol geidwad yr hanner arall. Os mae'n mynd drosodd wedyn symud y draed, ond Campus. Wedi disgwyl amser hir am y gol yna, Dani. A mae yna newid wedi bod gyda llaw. Mae Wilson wedi dod ymlaen fel eilydd i Hwlffordd. Neu paratoi ddod ymlaen yn hytrach. Ac wedwch chi, sbiwch ar hynny, yr ymdrech gywir gyntaf mae Caernarfon wedi cael gydol y gêm. A mae gan yr ymwelwyr chwarter awr i daro nôl. A rwan, ti'n edrych ar dy Don Hughes, dy Stephen Evans, y dyfrofiad i gau pethau, i gau siop, i beidio ildio, i cael chwaraewyr o'i gwmpas, i dynnu mewn. Ond mae'n rhaid i Hwlffordd lledu'r chwarae mae cael crwysiadau gwell safonol i fewn i'r canol. Dyma ddyn sy'n gallu rhoi nhw yn safonol mewn i'r canol. Bradley chwarae teg yn aros efo fo. Mae wedi bod yn frwydr dda rhwng Bradley a Charles Richards. A mae'r naill a'r llall wedi cael cyfnodau o bod ar oruchafiaeth. Richards. Fawcett. A dwi'n meddwl mae y Fawcett sy'n wedi adael y maes. Mae nhw wedi chwarae efo dau flaenwyr, unwaith y bydd Wilson yn dod ymlaen. A wrth gwrs mae rhaid nhw does. Sgwyn nhw byd i golli. Mae'n gornel iddyn nhw. Just sydyn Neu sôn dwi'n meddwl am Danny Williams, oedd benthyg o Gaerdydd tymor dwytha i prif sgorio nhw. Wedi mynd yn ôl i Gaerdydd. Felly newid Sharp. Scott Hancock di gadael. A John mae'n dod ymlaen i ennill y gêm na di. Dod ymlaen i'w hachub i mae o. Ac 9 o goliau. Y tymor diwetha i Hwlffordd a'i prif grewr nhw am 2 flynedd yn olynol. Mae angen rhywbeth ganddo fo. Ac yn barod, mae o'n fywiog. Y peniad allan gan bwy, gorffennwch y frawddeg, Steve Evans. Da chi'n gwybod beth yw'r ateb, Watts. Mae'r glaw yn disgyn y bar o'r ofal. Yep. Cam i fewn fan'na Iwan Cartwright sydd wedi edrych yn gosolet estod ymlaen. Hughes. Mae Hughes yn gyda dda fan'na. Gadwch ni gael golwg ar gol dan i goset eto. Just technic, just skill, just bod yn hyderus yn hunanol, yn gwybod, dwi'n gwybod beth ei sgorio, ond pa ffordd. Dwi eisiau twyllo'r golwg gyntaf, just i'w mynd dros y wal na siapio'n ngorff lle dwi'n mynd, a wedyn dwi'n mynd i chwipio i efo cywirdeb, efo cyfeiriad, a syth efo'r pwer na, tu mewn i droed, fel nes i dweud, pasio wrth chwipio i mewn. Ti'n sôn am y glaw yn dechrau syrthio, Nick. Mae'r bêl jyst yn glanio o flaen y gol geidwad a jyst yn... Wel, mae'n symud mor sydyn wedyn dydi, unwaith mae'n cyffwrdd, felly gwaith campus gan Dani Gossett yma yna, sydd yn ymarfer hynna dro ar ôl tro. Fawcett yn chwilio am Wilson ac wedi ganfod o. Dau sydd wedi arfer chwarae'n slick efo'i gilydd, a mae angen iddyn nhw wneud nawr. Ia, gyda bêl na'n mynd lawr y llether hefyd yn doedd, a dynnu'n gyd gwahaniaeth. O, ydy ta, does am cwestiwn am hynny, ond efo Jack Wilson, tro gyntaf ni weld chwaraewr Hwlffordd yn mynd tu ôl i am ddiffyn Caernarfon. Bradley yn derbyn gan Thomas. Bradley troed ar y sbardin. Charles Richards, diolch yn hawdd i giro chwaraewr mor brofiadol. A mae wedi bod yn dda ar hynny nhw. Mae Bradley wedi gyda dda fan'na, bryno fo honna. A mi fydd Richards yn rhwystredig. Ysgynnodd o'r trap. A mae yna gyfle fan hyn unwaith eto. A mi fydd Steve Evans yn gobeithio am wasanaeth gwell o'r gig osod. Ia. Ac Bradley jyst yn curiad y bêl yn dda, glefar, jyst yn gwybod mae Jas am ffithrau mewn i trio ennill y bêl, mae'n un felly na jyst rhaid yn rhoed yna. Ennill y drosod. Wel, i Hughes ddim wedi bod yn swyl yn ei ymddangosiad cyntaf dros Caernarfon. Mae wedi cymryd bron pob un gig osod. Mae'r bol allan, unwaith yn rhagor. Thomas yn mynd amdani hi. A Shepherd a thefo fo, mae'n gig gornel.
Gath Hughes, gath o mi enni'n swilnig, dwi'n meddwl, efo'r cloesiau. Efo'r gwallt yna, ni'n meddwl falle bod o. Darren yn neud yr ediad yna, nath o'n roi i'r ediad, yna dwi'n licio. Os ti'n mynd cyrraedd ei, o le am yr am i ffynwr yn gorau clirio hi. A tu ôl i gol Leeds, mae'r dorf yn codi can yn rhagor torfedd ofal yn ei hôl. Dan y bar Evans amdani hi. A mae yna hawlio bod yna gic Horsmoti neu o leia gic gornel ond gic o Fifi. Diolch iawn. Ni fel, waw. Sa'n di bod yn ofnadwy o'n lwcus a Stephen Evans yn cael tynnu Chris. Dipyn bach o ffisig bach i hun ella. Ti'n medu beth ti'n hau Steve Evans. 10 munud. A dyma 10 munud sy'n dod ar ddiwedd y cyfnod mwyaf difyr yn y gêm. Yn sydyn mae'n wyrgylch yma. Yn sydyn mae'n dempo yma. Mae gol yn newid bob dim, dydi. Dwi dal i weld y llun o Dani Gossett ar ei fagle yng nghwmni tîm cenedlaethol Cymru. Yn hwyl i groesawio ac yn dymuno'r gorau iddo fo. A os chi'n edrych ar y llun yna, mae'n hawdd i ganfod o. A meddwl bydda hwn yn chwarae pêl-droed ar y lefel yma eto. Rhyfeddol. Stori dylwydd teg yn wir ystyr y gair. Ie, o'na lot yn aman doedd. Wff, nid Dani. Mae o un o'r hogia mwyaf positif a chi wedi gyfarfod. I fynd drwy be mae Dani wedi mynd drwyddo fo, a di bod yn positif drwy'r cyfan. Mae o'n heiddi y foment yma. Dwi'n siŵr bod yna dymor llwyddiannus iawn oherwydd dio ddim jyst yn barod rwan. Mae o'n teimlo fod oedd o'n barod tymor dwytha ac eisiau chwarae mwy o ran i'r bala a bod yna rhywbeth ganddo fo i gynnig. Ond rwan, o dan Hugh Griffiths sydd yn amlwg wedi gaddo hei, fydde di'n chwarae, fydde di'n rhan bwysig o'r tîm ag pwysig cael chweth, fydde di'n cymryd cic yr hydd. Techyn i'r cwrs Cosby. Ti'n meddwl felly gyda fo pwynt i brofi? So 26 ydi o. Fynnyddol gorau fo i fain o. Dim pwynt i brofi neb arall, ond be mae o eisiau gwneud efo'i yrfa yn fwy na dim. A mae o mor ffit, wrth gwrs. Dyna y fantes fawr sgynno fo. Mae o mor ffit. Ac ar y gair. Ardderchog. Bydd John. Thomas. A da chi'n dechrau gweld Caernarfon yn dechrau setlo. Mae gan Jones at Bradley! Ac oedd Thomas yn dod fewn ar y postyn tella. Nath o methu cyrraedd mewn amser. A dyma gyfnod gorau Caernarfon heb amheuaeth. Wel, am gyfla, Bradley, cael ei wneud o drwad rwan. Mae dan ni draed o. Yn cyffyniad bach dwytha na, ia, mae rai fo Cymru do, oherwydd sef o'n methu cael yr ergyd i fewn. Ond mae'n mynd yn pwen am y postyn bella. I fi fan hyn, wel, y cyffyniad yna sy'n agor yn ongl iddo fo, dwi'n dar. Ond sy'n mynd fo fynd am pwen. Mae'n efo jyst pasio i'r gornel yma. Mae di wneud y beth anodda i ddod ar bel allan o'i draed, wedyn pasio i fod i gornel. Chdi di hwnna, Nick? Kyle Patton yn paratoi i ddod i'r maes. Chwarae o ganol cae ydy Patton pan ddaw ymlaen. Ie, efo chwarae fo Barry, doedd fo... Ac un arall o'n chwaraewys di symud mewn ha prysur, na te Bradley. Oedd o ddim yn cam sefyll, a mae'n colli'r bel a mae gan Shepherd. Nawr di newid ochr. Ar y bysodiad lawr y chwith ar ôl bod yn ceisio mynd lawr y dde, a mae yna eilyddio mynd i fod. Ac Kyle Patton. Ac, ie. Curtis Lees yn gadael y maes, felly tebyg am ei debyg. Ie. Os rhywbeth, mae o mwy ymwysodol i ddigwydd ydy. A mae angen bod. Dwi'n meddwl Patton nôl i'r cefn a wedyn Watts yn symud ymlaen i ni geisio bod yn fwy dylanwadol yn ganol cae. Shepherd. Ac ys gan Hwlffordd ddim byd i golli nawr. Ac i fynd nôl at yr ystadegu nes soniais amdano fo ar gychwyn y prynhawn. I Hwlffordd ddim wedi colli yn erbyn Caernarfon yn un gêm ar 15 gwetha ni herbyn nhw. A mae ganddyn nhw be? Cwta, 7 munud a hanner.
i atal hynny. A ydych chi yn rhyw deimlo falle bod Hwlffordd wedi colli cyfle yma fan hyn. Ond mae Caernarfon yn sicr di gwella a gwella, a falle yna tegu pwynt o Anthony Jones. Mae yna 6 chwaraewr newydd yn hyd Caernarfon. Ac yn ara bach, maen nhw'n mynd i ddod i adnabod i gilydd. Wel, ti'n edrych de, gymaint dros y ffordd a ben am Gareth Edwards a mae'n cwpac dros y blynyddoedd dwi'n mae wedi gwneud i Caernarfon. Y ti di meddwl am unwaith ydy Caernarfon yr amddiffyn heddiw, bod Stephen Evans a Don Hugh wedi siglo. O gwbl. Mae'r lefel di codi ydi? Mae'r lefel di codi. Dwi'n mynd i diffyg parchu Rocia, mae Rocia wedi gwneud y wych i Caernarfon. Mae'r lefel, peth pwynt am yr oed, mae'r profiad byddai chi'n brynu, ond mae'r lefel, be gyda nhw'n y cefn yn ganol yr amddiffyn yma, yn lefel uwch na tymor dwytha, tymor cynt. Di Sadw nesaf yn fyw ar sgorio rhaglen yn cychwyn am 5 o gloch y Bari sy'n angen buddigoliaeth ar ôl colli yn Aberystwyth heddiw 2-1 yn erbyn y Bala sy'n angen buddigoliaeth ar ôl cael gêm gyfartal 2-1 adre yn erbyn Pen y Bont heddiw. Dyna'r gêm fyw mewn cyfnod sy'n mynd i fod yn brysur iawn o bêl-droed ar S4C yn gemau rhyngwladol, yn gemau cwpan, yn gemau uwch gyngor Cymru. A maen nhw am fod ar blatfformau S4C i gyd. Chydig dros 5 munud yn weddill. Bydd amser ychwanegol wrth gwrs y bydd na oherwydd yr eilyddio sydd wedi bod. Bradley mynd i cholli Shepherd. Watts sydd wedi amddiffyn mor gywir yn penderfynu mae'n amser symud fyny'r cae. Bradley yn gwneud be mae Bradley'n gwneud yn ardderchog. Mae gwaith amddiffynol Bradley yn cael ei danfrisio weithiau. Dych chi'n aml iawn yn weld o yn y safle yma. Dim ymosod yn unig mae bachgen yma'n gwneud, a mae gen fo injan i ryfeddu ati. Wel, union be mae Caernarfon angen adeg yma'r gêm i rywun edag o'r bel, cadw'r bel, cuddiad y bel, ella ennill trosedd i symud y tîm i fyny. A maen nhw'n cadw'r meddiant, a mae'n rhan iawn o'r cae. Edrych ar ardal maen nhw yn, ia. Thomas mewn. Mae Thomas di aros lawr, dwi'n gwybod yn iawn Patton oedd yn amddiffyn. Wel, mae'r ail hanner wedi bod yn well na hanner cyntaf, mae hynny'n sicr. Oedd y bar yn go isel, mae hynny hefyd yn sicr. Y bêl gan Jones. Feset oedd y targed i ddim yn ei gyrraedd o. Dych chi edrych rwan. Mae Caernarfon gwybod maen nhw angen 1 neu 2 chwaraewyr newydd. Ti'n gwybod mae Hwlffordd eich mynd i ddod un arall. Ond yn sicr, dwi'n just meddwl de, dyn nhw'n mynd i ildio lot. Dyn nhw ddim yn mynd i ildio lot. Williams yn gipiau da ganddo fo. Goset. Ysgrich mor ddwfn ma. Chwaraewyr ganol cae Caernarfon yn bodlon dod nawr. I gynorthwyo, i gadw'r meddiant yn y cefn. Dwi'n siŵr tam o'r Hwlffordd wedi cyrraedd o'i allan o'r had, a mae'n ambell yn ochr ochr yma'r cae, ochr dde y cae, yn edrych i'r ochr bellach yn holi beth ydych chi'n neud yn fanna. Ond chwarae teg, mae'r meddiant yn cael ei roi yn gwrtais yn ôl gan Hwlffordd a Steve Evans blofiadol yn cymeradwyo hynny. A dyn ni mewn i'r 2 funud olaf ac ychydig o eiliadau. Mae Roberto Firmino gyda llaw di dyblu Mantes Lerpwl yn erbyn Norwich. Mae'r Canaries yn colli fanna, mae'r Canaries ar y blaen fan hyn. Itzy. Evans. Mae'r hi 16 Lewis di chwarae'n dda i Hwlffordd. Wedi rhoi popeth allu o.
Munud i fynd, mae yna eilyddio yn mynd i fod. Na'r bachgen sydd yn ymlaen ydy Gwion Dafydd. A Rob Hughes, wel, Rob Hughes yn ei ymddangosiad cyntaf. Hey. Un golwg bach arall ar ei folo, ond mae wedi chwarae dda ydy. Wel, mae'n un o'r chwaraewyr sy'n eich ar ochr dy sedd pan mae'n ei ora. Mae'n ei gyda ddigwydd. So fi'n just licio gweld mwy o'n product yn yma, ond ei Robin newid rwan. Mae'n chwaraewr, mae llawn cheek. Ti angen cymeriad o gwmpas y lle a fod yw. Wilson ar tafliad, a falle bod y cyfle ola wedi mynd. Ia, Gwion Dafydd, yr eilydd oedd ymlaen i Caernarfon yn erbyn Rhuthun yn y cwpan o'r wythnos diwetha. Y ddau dîm yma'n ennill yn y cwpan wythnos diwetha, 2 gol i ddim. Dych chi'n nabod hwn yn dda, Malcolm? O, do. 2 flynedd yn yr academi fan hyn, dwi wedi bod yn just yn ei wylio datblygu. Mae o yn sgoriwr naturiol. Mae gynnu fo'r agwedd i fynd yn bell ofnadwy. Hwn di'r llwyfan gyntaf iddo fo. A nid o, sa'n byd yn ofn i'r Rogi bach. Mae'n 16 oed, babi bach di ond, ei, mae'n efo lot o'i flaen os yn dal i weithio yn galan. Mor glinigol. A'r tôn mwyaf wedi gwneud iddo, dwi'n wedi gwneud bach o bwysau efo fan hyn, yn eitha o'n pwynt i dim. Y gora o flaen y gol dwi wedi weld ys nes i adael fan hyn. Digyfannol o flaen y gol. Hawdd iawn gwella'r hynny, Gwion. Ni'n gwybod bod yno. 3 munud o amser ychwanegol. A sbiwch, mae Wayne Jones yn hollol rwystredig gyda ni. Mae'n hollol rwystredig. Ydy o, os gyda fe hawl teimlo bod i dim ond heiddi pwynt yma heddiw? Hynna'n mynd i bod gymaint gwell. Hynna'n di dangos digon o flaen y gol. Dwi'n sôn yn Saesneg sy'n sgwneud cutting edge na o flaen y gol. Dyn nhw ddim di dangos digon, dyn nhw ddim di mynd tu ôl am ddiffyn Caernarfon i'n llawer o weithiau, tu ôl i Donny a Steve. Di Steve Evans a Donny, maen nhw'n cael lot o gema mwy anodd a maen nhw wedi cael pnawn ma yma hyn. Ie, dyn nhw ddim di dangos y miniogrwydd sy'n angen yn y llinell flaen. Leeds i brofiadol. Os e un cyfle hwyr. Sbiwch ar Thomas yn cael awr. Mae'n dafliad i Hwlffordd. Da ni yn y munud a hanner ola. Mae yna un cyfle. Dyna Rhys yn aros i bawb symud fyny. Yr amddiffynwyr mawr i fyny. Mae Wilson i fyny, mae Fawcett i fyny. Gossett ath i mewn. Shepherd! Evans. Roth i gorff yn ffordd y bel. A mae Henry Jones i lawr. Yn y cyfamser, gewn ni... Mae'n anaf pen fan hyn gyda llaw. A beth sy'n ddiddorol, tymor ddytha, falle cofiwch chi diwedd y tymor, nath Paulo Mendes gael anaf i'w ben yn y gêm ail gyfle. Ac mi oedd na feirniadu mawr bod wedi cael dod nôl i'r maes unwaith, ddwywaith, deirgwaith. Ers hynny, mae wedi newid y protocol. A mae yna protocol newydd yn uwch gyda'r Cymru rwan. Siarter cyfergyd mae'n cael ei alw. Prif feddyg y cyngrair sy'n tu ôl i'r peth. A canlyniad y peth ydy y meddyg bellach, y meddyg yma, ac nid y rheolwyr yma sy'n cael penderfynu pwy sy'n gadael a pwy sy'n aros ar y cae. Seren y gêm yn y cyfamser, Malcolm Allen. Synwch ni. Dyn sy'n edrych sy'n mynd i gyro'r gêm i Caernarfon. Ar ei gêm cyntaf ar yr ofal yma'n hyn mewn yn y gyngrair ac yn sgorio'r gol fuddigol yn llynedd o chwipio'r... Mae'n gol o safon. Just bob dim. Dim just taro i mae o. Mae'n gyro twyllo, mae'n gyro meddwl, mae'n gyro cael techneg, mae'n gyro cael siarp i gorff, mae'n gyro cyfeirio i efo digon o bwer i'r gornel na. Ac, hei, di werthfo hapus i'r gêm yma gobeithio i Danny Gossett am gol. Mae di werthfo hapus, dwi'n credu hefyd i Henry Jones. Mae wedi codi. Mae wedi gadael y maes ac mi gaeth o ddod yn ei ôl. Charles Richards yn ei chlife fyny'r cae. Un teulu gyfeiriad Kai Jones y ceisio rhoi glas y gol! A dyna chi sut i ddathlu bod y dorf yn ôl ar yr ofal. Fe gadwodd o'i ben. Mae'r dorf yn dathlu yng ngwir ystyr y gair.
Mae pêl-droed byw o flaen torf yn ei ôl. Does am gwell lle i ddathlu hynny. A Kai Jones yn eiliadau ola amser ychwanegol yn codi'r bêl yn gelfydd. Caernarfon 2, Hwlffordd 1. Edrych a gwio pari. O, gwio David Dylefydd. Newydd o dydd Cai. Oce, pas wild i'r... Ond mae honna yn pas gelfydd, clefar, pwysau perffaith. Edrych a hwnna ar y foli. Dos Cai, sgoriau. A mae o wedyn yn gadw i ben. Gweld y dolwr mewn safle nilla ac yn codi'r bêl. Ti'n gwybod be, mae'r dolwr nid i'n hawdd iddo fo'n y diwedd. Ond mae o'n dal yn gorffan ni a'r bêl yn y rwyd. Y bas yn gofyn am yr hediad yn gofyn am y ffordd nath orffan ni. A mae'n driffwyd trwaen. 2-0. Adlewyrchiad teg o'r gêm. Na, dwi'n meddwl. Sa un gol yn ddigon dwi'n meddwl rhwng y ddau dîm yma heddiw. Ond yn lwcus ac yn hapus i Caernarfon. Mae'r 2 yn well. Summerfield sy'n gweld y garden felen. Rhwystredigaeth, dim byd arall cicio'r bêl. Ydych a cicio dyn. A gol gysur, byddai fydd y gol yn dod nawr. A di Steve Evans ddim eisiau ildio gol. Dom yn mynd i. Mae Caernarfon di cael i buddigoliaeth gyntaf mewn 17 gêm yn erbyn Hwlffordd. Dani Goset, da chi'n meddwl bod hi'n stori dylwydd teg fod y torfeidd yn ei hole. Mae gol o di gwneud i yn stori dylwydd teg go iawn. Kai Jones wedyn yn rhoi'r rheswm dathlu yng ngwir ystyr y gair i'r Cobi Army. Goset a Jones, 2-0 i Caernarfon. Diolch yn fawr iawn, Unic a Malcolm. Caernarfon yn dathlu ar ben wythnos agoriadol uwch Cyngor Cymru. Gêm arall fory wrth gwrs, un fach ar ôl y dre newydd yn ebyn y seintiau newydd. Pencampwr yn ennill neithwr, gol hwyr dramatig, mae'n dipyn o gol i Aberystwyth hefyd. Matthew Jones gathi yn ôl y sôn. Canlyniad y penwythnos, y Flint yn taro 5 yn Met Caerdydd, o bosib cyfartal rhwng y Bala a Phen y Bont. Ond fan hyn, hanner cyntaf siomedig, ddim y gêm orau yn y byd, ond mae da ni stori anhygol i'w gorffen ni o wain am eiliad. Gan ni weld gol, dim ond enw Dani Goset sydd ar wyfus y pawb heno. Ie, campus yn de. Dani Goset yn... Fo gath i droseddu yn y sefyllfa yma, nes i sylwi'n syth bod yn dal gafal ar y bêl. Dim ond un peth yn ei feddwl oedd Rob Hughes eisiau, a wedyn y gynta, doedd honno ddim yn edrych yn rhy ddrwg, ac efallai bod y ffaith fod Dani wedi ceisio mynd dros o weld trona, wedi twyllo'r gol geidwad, yn meddwl bod am fynd yr un ffordd, felly braich Henry Jones i fyny yn yr awyr yn ddi-angan, yn golygu'r ail gicrydd yn agosach at y gol a fewn i'r gornel isa. Ac wir, mae'r dyn yma wedi gweithio mor galed i gyrraedd y sefyllfa yma ac yn ei gêm gyntaf dros y clwb. Mae rhaid cofio bod wedi chwarae dros Bangor, bod o'n fach yn lleol, felly fydd sgorio gol sy'n mor bwysig, jyst yn help mawr i wneud yn siŵr fod y berthynas rhwng efo'r cefnogwyr yn dechrau'n wych. Ie, 2 flynedd yn ôl, peth ola'r i feddwl oedd pêl-droed, oedd yn brwydro mi fywyd. Ond mae'r wen yn ôl, mae Dani Goset yn ôl, mae pêl-droed yn ôl, a mae fe gyda Sioned. Dani Goset, 2 flynedd yn ôl gestri dy ddiagnosis di o'r cancer, 2 flynedd yn hwyrach. Ti newydd sgorio un o'r goliau fwyaf special newn ni weld tymoryn. Siwt mae'r emosiynau? Yndi, fel ti'n dweud, teimlo ffantastig i fi. Wrth fy modd i gallu sgorio o flaen y Cobi Army sydd wedi yma heddiw. A ia, mae'r gol yn special i fi hefyd. Mae rai fi sôn am y cefnogwyr, maen nhw'n ôl yma am y tro cynta. Chi newydd roi'r anreg o'r croeso nôl perffaith i nhw? Do, mae wedi bod yn 2 flynedd anodd i bawb. So ia, neis iawn gol yn ôl rwnd y cae, yn canu, a ia, mae'n rhaid lot o egni i'r hogia. A falch yn sgorio 2 gol neis iddyn nhw heddiw. Fi'n gwybod megis dechrau yw'r tymor, ond ti'n edrych fel bod ti'n really joio dy bêl-drodi fan hyn? Ynddo, really enjoyo di setlo fewn yn sydyn, mae'r hogiau gyd yn gret yma. O'n i'n nabod lot o'r hogiau cyn seinio, so really happy sydd nhw'n chwarae. A beth yw'r uchelgais i'r clwb tymor un, Dani? Dwi'n meddwl jyst i gweru bob gêm o'n dod. Oedd hi'n siomedig i beidio gyfawn i Ewrop o'n dwytha, so gobeithio mynd i'n step yn bellach, ond gan ni sgwad da yma, so gan i weld jyst y gêm gyntaf, dwi'n mynd lot o gêm o flaen ni, so ia, mlaen i'r nesaf wan. Dani, llongyfarchiadau, mae fy mor braf gweld ti nôl yn chwarae, ond hefyd nôl yn sgorio. Ceri joio'r datliadau. Diolch o'r iawn, diolch. Diolch, Dani. Clywch, mae'n mor braf gweld y wyna yn ôl. Yn gymeriad mor poblogaidd, Dani Goset. Ser yn y gêm hefyd, bach o ffizz, mae fe mor iach, dwi'n gwrs yn
cyffwrdd a alcohol i dyn nhw. Mae fe'n y gym rhan mwy o'r amser. Mi oedd na gol arall wrth gwrs, Kai Jones. Pan mae rhain yn cael momentum, fel allan nhw gael ar ôl canlyniad fel hyn, gallen rhywbeth ddigwydd i Caernarfon Owen. Ond eto, diolch moch am y perfformiad o gwbl, so Hugh Griffiths wrth i fod oherwydd mae'r awr gyntaf wedyn yn rhoi y cyfle i hyn ddigwydd ac jyst cyfleoedd Cai yma yna jyst yn ei gorffen i'n berffaith. Leeds i o bosib i safle fo'n greu ti chydig bach yn hawdd, ond dal i fod wedyn ti'n gorau cael yr ergyd berffaith, efo'r pwysau perffaith dros di benno ac oedd o'n heiddi hwnna oherwydd di gweithio'n galed drwy gydol y gêm. Na'n anodd i Hwlffordd, ond be mae canlyniad fel hyn yn neud i unrhyw glwb, dim jyst i Caernarfon, chi wedi bod yna gêm gyntaf tymor, ddim y gêm on yn byd, sydyn chi wedi cael buddigoliaeth, mae pawb yn dathlu. Sut mae hynny'n effeithio pethau? Mae'n tynnu'r pwysau oddi ar eich sgwydda chi yn mynd i fewn i'r wythnosau nesaf, herwydd da chi'n misio bod 2, 3, 4, 5 gêm fewn i'r tymor, dal heb gael y fuddigoliaeth gyntaf na, felly fydda nhw rwan llai o bwysau mynd i fewn i'r gêm nesaf, dechrau perffaith ar ôl siom ar ddiwedd tymor dwytha yma yn yr ofal, a fydda nhw'n teimlo pwy o wyr mynd i'n cam ymhellach fel y Danny Gossett yn sôn. Ie, a Gair, dim gymaint o hynny o gefnogwr nhw, mae dal bron 500, mae sy'n rhaid lot am y clwb, mae'n braf cael yn ôl, mae'n ei gwaniaeth. Yndi, mae'n unrhyw gau ynddo. Mae'n anodd i fi roed gormod o glod i cefnogwr yma'n Caernarfon. Dwi'n cael digon o stick dros y blynyddoedd dwytha, ond campus, awyrgylch mewn gêm bêl-droed, da ni wedi bod yn angen hynna'r sbel ynddo. Ie, yn bendant. Mae yna bethau lot pwysicach na pêl-droed mewn bywyd, mae Danny Gossett yn gwybod hynny yn fwy na neb. Mae pêl-droed yn bwysig hefyd, a mae'n braf bod nôl. Wel, yna chi, wythnos nesaf. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Job dda. Screwfix yn noddi pêl-droed ar S4C.